Событие, которого ждали три десятилетия. Хакасский драматический театр «Читиген» обрёл собственное здание. Коллектив переехал в помещение бывшего Хакасского краеведческого музея. Ремонт длился чуть больше полугода. Собственного здания у «Читигена» никогда не было с момента основания театра. Постоянно приходилось в буквальном смысле скитаться, в том числе по подвальным помещениям. Это доставляло серьёзные неудобства как самим артистам, так и зрителям. Теперь же знаменитый театр сможет показывать спектакли регулярно. Будет составлено расписание. Также собственное здание даёт возможность принимать у себя театральные коллективы из других регионов и стран. Сейчас идёт ремонт бывшего зала каменных изваяний. Там будет находиться сцена на 100 зрителей. Первый спектакль на новом месте артисты обещают показать уже в октябре. Когда получили вот такое светлое здание, даже артисты говорят, так хочется творить, даже домой не хочется идти, говорят, потому что все вместе, мы как одна семья же, привыкли все вместе.